Ngā mihi nui ki a koutou katoa e mātakitaki mai ana, e whakarongo mai ana i ō koutou kāinga maha, ko Mātai Smith tēnei e mihi atu nei, nau mai, hou mai ki roto i te whare o Tangaroa Piriwhare. Kia ora rā, ko Jeremy Tāte McLeod tōku ingoa, e tautoko ana i ngā mihi a Mātai ki a koutou, nau mai, haere mai, haere mai, haere mai. He mea mahi tahi tēnei kaupapa e ngā reo irirangi e rua, ko Tūranga FM me Te Reo Irirangi o Ngāti Kahungunu. Pai te mahi ngātahi, nē? He pai, ka mutu, ō tātou whakapapa kāre noho i tino rerekē. Tika, tika rawa atu. Nō reira, if, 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 ka pai e whakaae ana koutou hei teina koutou kia Ngāti Kahungunu. E kī, e kī. Nō tāua anō te whiwhi nā te mea e rua ngā manuhiri kua whakaritea hei, hei kaikōrero mā tā tāua nei kaupapa i tēnei rā. Tuatahi, ko tō tāua nei hoa pūmau, a Paraone Gloyne, tētahi tangata, oh, ehara i te tauhou ki ētahi, nē, ki te nuinga. Āe. Koutou kāre i te mōhio ki a Paraone Gloyne, nō hea rā koutou? E hau nei ngā rongo o Paraone Gloyne i āna tini hekenga werowero mō tō tātou reo, nāna i tū ai a Mahuru Māori, ā, ko āna mahi i te matatini, i te ao o te haka, whaikōrero, Ā, me taku kī ake, koia tētahi o ngā pūkōrero o te ao Māori huri, huri, huri noa. Nō reira, ehara i te mea mō Tainui anake, engari, ā, huri noa i ēnei motu nei, ki a au nei, ā, koia tētahi o ngā tino pūkōrero, nē rā? Kua puta tana rongo, nē, kua puta tana rongo. A kāti ko te manuhiri tuarua, ā ko ake nei, ko Te Waata Cribb. Āe, nō te ihu o te waka o Te Arawa, he āhua pēnei i a Paraone, ko, ko Te Waata e, e rongonui nei mō āna mahi i waenganui i tāna iwi o Te Arawa, ā, koia tērā e whakamomori ana kia hoki mai anō te reo Māori ki roto o Te Arawa hei reo kōrero mō Te Arawa, ā, ki roto i āna kaupapa katoa. Nō reira, ka nui tō tāua waimarie i ā tāua manuhiri, nē? Tika. Ā, i a tāua e kōrero ana, ana, Te āhua nei, kua tūhono mai. Whare puhunga e, whare puhunga e. Kei te hoa Paraone, ka nui rā māua mihi ki a koe mō i wātea ki te hono mai ki tō tātou whare kōrero Tangaroa Piriwhare i tēnei rā. Ko wā tātou kōrero, kāore he ōna roherohenga, kāore ōna tawhā, ka riro mā te wairua Māori tātou e kawe i roto i ngā mahi o tēnei ahiahi. Ūī, me tūpato, me tūpato ahau. Tēnā koe te Parata, nō māua te whiwhi kua whai wāhi mai a koe, a ki tēnei, ki tēnei kaupapa hou a māua. Hoi anō, kua riro mā, mā Tātere tātou e whakamahana, ā, kua oti a ia te whakarite i wētahi pātai mutunga mai o te hōhonu hei whakautu māhau. Āe, he kēmu tāku. Nā, ko te ingoa o te kēmu nei, Quick Fire. Netflix Neon. Oh, Neteflix. Ahurei Matatini. Matatini. Ihoa Io. Io. Te karere te kaea. Te karere. Pōnihapa Whero Tube. Nā Mērua, he aha te mate o nā Mērua? Ai. E rua e rua, he kore utu, hoi He aha te mea tuarua? Okay, e toru nā whiriwhiringa mō tēnei. Ki runga, ki raro, ki tahataha rānei. Runga, raro, tahataha rānei. Ko runga hau, ko raro rānei. Well, kei a koe, ko runga, ko raro, ko tahataha rānei. Kei te āhua o, o, te, o te wairua i taua wā tonu, engari... Tika. Me me ngenge a o raro. Me me pīrangi ana ki te pauna a o runga. Anā tō kai. That's what uh, Tangaroa Piriwhare, um, what does, he, he aha ki a koe te tikanga o Tangaroa Piriwhare? Tangaroa Piriwhare, oh, he whakatauki anō tērā. Kupu whakarite rānei. Ana, e kōrero ana taku mōhio mō ngā, mō ngā poupou uh, o te whare, uh, oh, Hau Te Ana Nui, koina te ingoa o te whare, Hau Te Ana Nui. I raro rā, i raro rā uh, i, i, i te moana, i te takere o te moana. Mm. Ana, ko ngā poupou i ngā wā o mua, uh, he kōrero. I mōhio ngā poupou ki te kōrero. Uh, he whakarongo, he kōrero. Um, yes, and, and it, it refers to, you know, at night time, And so you be careful about what you're talking about in the wharenuis, particularly mm. at night, you think everybody's asleep. Mm. You know, pērā ētahi, ka pēnei, ka pēnei te tokorua kei te moe te whare, me rawake kei te rongo i ētahi oro ai ai i te koko o te whare. Ui, kei te, kei te ai tahataha pea. Um, koina, koina te tangaroa piriwhare ki, ki, ki tōku mōhio. Nō reira, e, e kōrero ana mō ngā, mō ngā oro i roto i te whare me ngā kōrero, ngā kōhimuhimu, ngā hane rānei. Mm. Ana. Ana. So, so you so, could use this whakatauki. Mm. If, if you want to talk about someone who likes a good gosh, you could say, tēnā koe Tangaroa Piriwhare. Ai, pai tēnā hei, hei kupu whakarite. Yeah, or even if it's ētahi kōrero, um, you know, nā ngā kōrero, kia tūpato i te harihari kōrero, ne? Yeah. He rerekē pē te harihari kōrero i te Tangaroa Piriwhare. Ah. Mm. Me wānanga pē tērā. Engari, mm. e, e, pai tērā whakamahinga. Yeah, kei te, yeah, and ka mutu kāre pai te rongo i ngā oro ai ai o wetahi, o wetahi oh. atu. Ai. Oh. Kua ka rongo ētahi, shh, shh, shh. Oh. Aue. Aue. Ngā mātua, ai. Ai. Whakamahia te urunga. Ai, me te whakapuru i ngā taringa, nē, kia kore e rongo i ō mātua. Oh, okay. Kao, kei te kōrero kē au me hāmama i roto i te urunga kia kore e tō reo. Ngaua te pera. Te urunga tū. Te urunga tū, te urunga pai, te urunga matiki, e, you know, hmm. So, tanga... Ara he tino Māori tērā nei i ngā wā mua. Oh, ai. Nei, te tiro, tirohia nā kōrero tuku iho a rātou mā, Wairaka, uh, rāua ko Maiurenui, uh, Kahungunu, rāua ko Rongo, uh, Rongomaiwahine. Ina he nui ngā kōrero. Mm. Uh, te nuinga o, o tātou, uh, o tātou mātua tūpuna, ana, uh, i whānau mai, i, i, i āhua mai ai i roto i te whare nui, ah, ah. Uh, nō te wā e moe tonu ana ētahi, kare rānei i te moe. He ngahau pē ki ētahi te whakarongo, hoi anō, ka waiho tērā. Kei te parata, ā, kei te kohikohi mātou, māua i ētahi kīwaha. He aha tō tino kīwaha? A konei pē ko te e tama. E tama, ko tētahi o tino kīwaha ki a au, you dick. Kau anake tēnā kīwaha. Ā, yep, ka mutu hōnore nui ki a au. Nō reira, ko tō e tama nei, he aha tō whakapākehātanga? Ooh, pātai pai tēnā. Pēnei te G's. Oh, G's, or far out, or ea whala, or āhua whērā. Yeah. Yeah. Oh, pui, āhua pērā ai. Jeez. Ah, kia, yeah. Kei te wairua, nē, kei te, kei te aho o te horopaki. E tama. Ai. Ka um, mutu, te nuinga o te wā ko au e kōrero ana ki au anō. E tama, ko wareware au taku mea rā. Ai. Tama. Oho mai te, te horopaki o tō uh, whakamahinga whakamutunga i tēnei kīwaha, kia mārama i te hunga mātakitaki, kia pēhea nei te whakamahi i te kīwaha nei. Oh, i hihi au ki te ekeeke, engari e tama, kāre i mārō, nō reira. He a... Kāre te tinana i whai i te hihia. He arero tōu, he matimati ōu. Ā, engari kāre te arero e rongo i te reka, nē? He tuke tōu. E tama. E tama. Kare te arere rongi te reka. Ka mutu ka ngenge i ētahi wā. Oh. Ka mutu, nā tētahi kē tērā i whakamōhio mai, ka mea ki au, he rite tonu tō kōrero i te e tama, he aha te e tama? I said, oh, nē, nā whakarongo ahau ki au anō, ā, he tika, he tika, āe. Koinā, koinā pea taku tino kīwaha, te e tama. E tama. Nō reira, e, e kōrero ana tātou mō, mō te kīwaha, ā, ka pēhea nei te, tētahi whakatauki? He aha tō tino whakatauki? Ā, mō ngā huihuinga tāngata, ā, anei te whakatauki, ā, he pukenga wai ka puta te rākau, he pukenga tāngata ka puta te kōrero. He aha nā whakamārama i te reo, i te reo Pākoi, Pākehā, kia mārama i te hunga whakarongo mai? Uh, well, in a, in a, in a deluge, uh, the, um, in a deluge, the uh, rākau comes out. When it's wet, the rākau comes out. When it's wet, the rākau comes out. Now, in a flood, in a flood, it's talking about, I guess, the, the driftwood and the uh, flotsam that's dislodged in the river. Mm. Ka puta te rākau. Mm. He pukenga wai ka puta te rākau. He pukenga tāngata ka puta te kōrero. But when there's a deluge of people, a flood of people, uh, it's a metaphor for a gathering, um, then it's the kōrero that comes out. And uh, much like us, even though there's only three of us, three of us he pukenga tāngata tonu tēnei, mm. and um, then uh, kōrero comes out, discussions and things like that. So that's, that's one of uh, a whakatauki I, I use quite a bit. So you could um, you could use that at, at groups, uh, gatherings of people where people have come together mm. to celebrate an occasion. You could you could use that in your mihi. Yeah, or even when you know when when you and your mates get together and um, you know have a have a good have a good laugh and everybody's having a kōrero and chinwag and a yarn. Um, that's that's another occasion you can use that that's fitting for that um, whakatauki. Doesn't necessarily have to be a hui Māori, but yeah, ngā hui runga i te marae, even in the wharekai, mm. you know, all, everyone thinks all the good kōrero comes out on the marae. Kei te mōhio kē tātou ko nā kōrero tino pai nei is usually te wā kapu tī, or out the back go with the smokers. Ai. He pukenga tāngata anō tērā ka puta te kōrero. Mm. Yeah. So oh, anei a Mere, oh, kia ora Mere, bitch. Koirā kōrero. Oh, kia ora, oh, ko hoki mai anō a Mere. kia ora Mere. Ai. Lots of fun to be had in the back, eh? You know, he rawe katoa ki au te kihini, te kauta. Mm. And really, you know, ka, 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 ka Pene ētahi ko nā whakaakoranga ki au i aku kaumātua, he mea tuku nā rātou nō mātou e noho ana i te marae, āe, engari he nui anō ngā kōrero when we were just sitting having a cup of tea or, you know, I was listening to them having a smoke or, you know, having a whiskey or something like that, mm. peeling the spuds. That's when the kōrero, ka rere te kōrero, he pukenga tāngata tērā ka puta te kōrero. Mm. Ka pai. No, that's good. That's good kōrero. So, so we've learned, there you go, we've got e tama and we've also learned, um, learned a new whakatauki. It's been an honour and a privilege yeah, to host time, yeah. Paraone Gloyne today. Ai, tēnā kōrua. Tēnā koe. Ngā manaakitanga a tō ngaro, bro. Kia ora e te hoa. Tēnā koe. Ai. E hoa. Ai. Hū. Rawe ngā kōrero, nē? Mau te wehi, ngā kōrero, nē? Ka wani kē, ka wani kē. Kua mōhio tāua ināianei ki te tikanga o tēnei hōtaka, te ingoa o tēnei hōtaka, nē? Āe, ka. Tangaroa Piriwhare. Ā, hoi anō, kia huri tātou ināianei ki te manuhiri tuarua, so coming up next is Te Wāta Cribb. Āe, mai Tainui ki roto o Te Arawa. Hoki, hoki mai te iwi, mai te waka o Tainui, kua whakawhiti atu tātou ki Maketū, ki te ihu o te waka o Te Arawa, te ūnga mai o Te Arawa, ko Tamatekapua te tangata o runga, e ai ki ngā kōrero, ko Tamatekapua he tangata tāroaroa. Engari anō tēnei o māua hoa, he tāroaroa ā-mana nei. Oh, tika. Nō reira, ka nui rā tō māua waimarie, ko te wāta tēnei, kua hono mai nei, nē? Āe, arā, e pūkana mai ana. Kia ora te wāta! Kia ora e Wā! Tēnā, tēnā kōrua. Otirā i ngā āhuatanga o te wā, Ngā mihi nui, kei aku matakirikiri o te rangi, kei aku taniwha hikuroa, tēnā kōrua. Ka nui nei, ka, kāre anō au kia kite i a kōrua mō tētahi wā roa. Āe, Hāunga ngā pāpāhotanga kei, kei te pouaka whakaata, heoi anō, uh, he painga. Āhua rerekē tō māua āhua i ērā whakapāhotanga, ko te, ētahi. Ko tētahi kua paku, ko tētahi kua pīki. Ka pai, ka pai. Tēnā kōrua, tēnā tātou. Kia ora te wāta. Nā, kua hou mai koe ki, ki roto i te, te whare o Tangaroa Piriwhare. Kai te kite atu māua. Kai tō, kai tō ake whare koe ināiane? Āe, āe, kātahi anō au ka hoki mai uh, ki tōku kāinga ake uh, i Rotorua ahau inanahi, engari uh, nō te ata tonu nei hoki mai au ki Maketū. Oh. Uh, yeah, nō reira, kei, kei te ihu ahau o te waka o Te Arawa e noho ana, uh, pāinaina ana i te rā, Ā, hāunga te makariri o Rotorua, ka waihotia te makariri ki muri, pai ake, pai ake kia hoki mai ki Maketū. Kia ora. Tēnā kōrua. Kāti, ā, e hoa, ā, i mua i tā tāua nei ruku atu ki roto i te hōhonutanga o te wai, anei e whai ake nei ko ētahi pātai hei whakautu māhau. Auē. Ā, quick fire, nē, quick Auē. fire round. Nē, kua rite koe? Ā, ko, kei te rite ahau, kei te rite. Kia māmā Ka pai. mai. Anei, anei. Ponsonby Pies, Maketu Pies rānei? Oh, Maketu Pies e hoa, Maketu Pies. Kei runga, kei runga. Ka pai. Uh, Pete Peeti, Howie Junior rānei? Oh. Oh, ko, ko. Īnanga, Kahawai rānei? Oh, kei te āhua o te wahanga o te tau, engari koinei te wā hao inanga, ko te īnanga. Kia ora, whiringa pai, whiringa pai. Ka pai. Kūtai, pipi rānei? Kia ora. Ā, pūhā, wāta karihi rānei? Pūhā. Pūhā, mehemea he tītī, he pūhā, ā, āe, pūhā. Kei a ia tāna rārangi, kei au anō tāku. Oh, taihoa ake. Samsung, Apple. Ooh, Samsung. Ki runga, ki raro rānei. Ki runga. Ki runga. I tā te mihingare, nē? Aue. Ko rā Māui ki atu ai, kāre he roherohenga, nē? Ia, ai, ai, kei te pai. Kia aroha mai e Ngira, e Ngira, mēnā koe kei te whakarongo mai, kau e riri mai ki a mātou. Engari koira te kupu, nē? Koira te kupu, koira te tikanga o te kupu. E hoi anō, me hoki mai i te kaupapa. Ah, ki te kaupapa, kia. Sorry, sorry, i kāwhaki au i tō. Tētahi tangata, tētahi tangata. Kāti Te Wāta, taku, ko te pātai a Mātai ki a koe i tēnei wā, he aha tō tino kīwaha? Tētahi o ō tino kīwaha? Kīwaha mō te hemo tonu atu. Ah, pai tērā. Mō te hemo tonu atu, i roto i ngā wiki kua mahue nei, ko au tērā e wepuwepu ana i taku iwi, mm. kia ngana, kia whai i te reo Māori, e mea atu rā kia, kia, kia rātou. Uh, me mate mo te hemo tonu atu, mahia ngā mahi mo te hemo tonu atu. Pai tērā kīwaha, ka mutu he mārama, nē? Hea, hea nei tō whakapākehātanga i tō kīwaha? Mo te hemo tonu atu, it's a good day to die. Mm. Oh, pai tērā. Good day to die. Mm. Ka pai tērā. No. Tere mau i a tāua te tikanga o tērā kōrero, nē? So, I haere māua ki te whaka, whare whakapakari tinana i te ata nei, ki Patu, Heretaunga. Ā. Āe, i tata tūtaki au ki tōku kaihanga. Āe. Tā te mihinare. So, mō te hemo tonu atu, eh? So... Ko, koira tētahi o ngā kōrero a Wetini ki a mātou i mua i tō mātou kuhunga atu ki runga i te atamira. Uh, koirā ah. tōna kupu, uh, mō te hemo tonu atu, uh, mō te upoko, kia, kia pakarua rā anō te upoko. Uh, you know, it's a good day to die. It's, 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 it's kind of similar to that Tai Tokerau one that they use, eh? Pau te kaha. Mm. Ah, yeah, so like yeah. you're just going handy mundy and you're giving it your everything, right? You're going to give it ah. everything. It sort of reminds me of that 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 Tai Tokerau one, eh? They say, eh? Āe. He aha tētahi tino whakatauki kua, kua mau i a koe i roto i ngā tau? Herea te wiri kia kore te kikī e matatā. Koina tētahi kōrero nō te kāinga. Herea te wiri kia kore e kikī te matatā. He nui ngā versions, he nui ngā kōrero whakaaro mō tērā whakataukī. Engari, ko te, ko te tikanga o tērā whakataukī, kia herehere i tō iwi, rite nei te āhua ki te whakapūpūtia te kākaho kia kore e whati. Āe, kia ora, mārama. Kei, kei taua āhua o te, o, te whakataukī nei, te wairua o te whakataukī nei. Nō reira, Ka mutu he whakataukī tērā ka rāngona nuitia i runga i ō tātou marae i te kāinga nā ngā koroua. Ka mutu, hei ngā whakaputanga o tērā whakataukī i a rātou, he whakamāramatanga anō ka makere mai, nō reira, he, he nui ōna, he nui ōna tikanga. Engari, mm. he pai ko te whakatakoto ranga o te kupu, koirā tētahi āhuatanga pai ki au. Nē, uh, Māori ake nei, uh, te mm. āhuatanga. Te ahu nei, he kupu whakatenatena i te iwi kia, kia ah. mau ki te kotahitanga. Āe, tērā, te ahu, koirā, koina. Unity, it's yeah. something we throw around all the time, eh? we sing about it, we, we, mm. we talk about it, te kotahitanga, whaia te māramatanga e ngā iwi kia tapatai, but it's... Engari mō te whakatinanatanga. Yeah, because sometimes we want to be tātou tātou e, but sometimes we're... We want to be rātou. Tūtira mai ngā iwi, koutou mātou e. but we should be tātou tātou e, you know. Ai, so there we go, te iwi, how's that? Ka pai. Ka mau te wehi. Hoi anō taku moe, kua tata pai nei to, Ai. te waka kōrero ki uta, nē? Yeah. Ki uta rā. Kua mahuta. Kua tae ki Maketū. Engari e, e wā, ka nui rā a māua mihi ki a koe, i whakakanohi mai nei te mana o Te Arawa, arā, mai te ihu, tae noa ki te kei Tongariro, ā, tēnā koe i hono mai nei hei hoa kōrero mō māua, hei manuhiri mā māua i tēnei rā. He taunaki ngā mihi a taku hoa a Tātere, kua aua atu te wā, āe, tika ana. Nā reira, ahakoa he hononga ā-ipurangi nei, Ka rawe, he oranga ngākau te kite anō i a koe te hoa e Waata, tēnā rawa atu koe. Tēnā, tēnā kōrua, me aku mihi nui. Kai konei te aroha ki a kōrua. Ahakoa kai tawhiti nei au e noho atu ana, e mihi atu ana ki a kōrua i runga i te pohiritanga mai ki ahau nei, kia whai wāhi ai ki tō koutou, ki tō kōrua kaupapa. Tēnā kōrua, otirā e mihi atu ana. Kia, kia tau ngā manaakitanga e hoa, e hoa mā. Āe, tēnā kōrua. A māua mihi. Hei konā mai. Kia ora, kia ora te wātea. Mai Maketū ki Tongariro ko Te Arawa te waka nē? He oranga ngākau te kite anō i a kurua aua atu te wā. He tika, he tika. Ka mutu, ara, ko te kōrero hoki, e, ko Te Arawa te waka, ko Tama te Kapua te tangata. E ai ki te kōrero, tangata nui nei, tangata tāroaroa nei, engari anō tō tāua hoa, ā, nui mana Ā, koira te kōrero mō, mō tō tāua mō te wāta. Mō te wāta. Nā, he aha nō tana, tana kīwaha? Oh, mō te hemo tonu atu. Mō te hemo tonu atu. Pai tērā. Yeah, taking it out. Mm. You know, give it heaps, go handy. He aha tana whakapākehātanga? Uh, It's a good day to die. It's a good day to die. And he aha nō tāna whakatauki? Oh, anei anō, uh, herea te wiri, kia kikī, kia kore ai e matatā. Ka pai, ka mutu, he aha nei te tino whakapāketanga o tana whakataukī? Well, hei tāna, it's to keep those kinship ties close, nē? Ā, he aha nō te kōrero, kia renarena ai te taukaea here tangata nei. Keep close, eh? Yeah, keep it tight. A kāti, kua pau katoa te wāhanga kia māo ko Tātere i tēnei o ngā terenga e kīia nei ko Tangaroa Piriwhare, e mihi atu ana ki a Paraone Gloyne, ā, rāua ko Te Wāta Cribb, Ā māua nei manuhiri i tēnei rā. Noho rā kē te iwi, kia haumaru te noho. Ko te reo te take.